Askiki pantaqnitaki, kunjamaskaptasa? Jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Marsurux Primera División de Bolivia, Liga Tigo yant'äwin Real Tomayapo tamax 1 gol ch'usuru Real Santa Cruz tamar atipawayi. Sapa gol Jefferson Santos jupaw 76 k'atharu uchantawayi. Ukharux Independiente Petrolero tamax 4 gol 1-ruwa The Strongest tamamp atipjayasiwayi. Niyas The Strongest tamatakiw narir golax 1 purinxa. Kunatix Enrique Triverio jupax 5 k'atharuw gol uchantanxa. Ukharux Junior Arias jupaw payir gol 16 k'atharu uchantanxa. Ukat 28 k'atharux Enrique Triverio jupax vueltataw gol uchantanxa, kimsir gol uchasa. Payir pachanx Luciano Ursino jupaw 57 k'athar pusir gol uchantxarakinxa. Ukat Independiente Petrolero tamatakix Tomás Santos jupaw sapa gol penalat 90 k'athat 1 k'atamp yaptatar uchantawayxaraki. Ukat Wilstermann tamax 2 gol ch'usaru Aurora tamamp atipjayasiwayi. Nayrir gol Jair Reynoso jupaw 18 k'athar penalat uchantawayi. Ukat 37 k'atharux Luis Barbosa jupaw payir gol uchantawayxaraki. Jichhürutakix aka yant'äwin mä anatawikiw utji. Palma Flor del Trópico tamax Guabirá tamampiw Bicentenario de Villa Tunari anatañ uyun 7 arumar anataskani. Marsurux 28-k Sudamericano yant'äwin qhip qhip anatäwinakan Colombia tamax 2 gol 1-ruwa Venezuela tamar atipawayi. Colombia tamatakix Alexis Manyoma ukat Jorge Cabezas jupanakaw golanak uchantawayapxi. Venezuela tamatakix Alejandro Cova jupaw sapa gol uchantawayi. Ecuador tamax 2 gol 1-rurakiw Paraguay tamar atipawayi. Ecuador tamatakix Justin Cuero jupaw paypach gol uchantawayi. Paraguay tamatakix Diego González jupaw sapa gol uchantawayi. Ukat Brasil tamax 2 gol ch'usaru Uruguay tamar atipawayi. Andrey Santos ukat Pedrinho jupanakaw golanak uchantawayapxi. Ukhamasinx aka yant'äw Brasil tamaw atipawayi. Jichhax 2023 Indonesia Mundial yant'äwiruw Uruguay, Colombia ukat Ecuador tamamp sarani. Marsurux Europa tuqin suma uñt'atäwinakax anatt'awayapxarakiwa. Jichhax suma uñt'atäwinakan anatäwinakapaw uñakipt'atani. Niyas La Liga yant'äwinx Celta de Vigo tamax 1 gol ch'usaru Atlético de Madrid tamamp atipjayasiwayi. Sapa golx Memphis Depay jupaw uchantawayi. Ukat Villarreal tamax 1 gol ch'usarurakiw Barcelona tamamp atipjayasiwayi. Sapa golx Pedri jupaw uchantawayi. Premier League yant'äwin Leeds United tamax 2 gol ch'usaru Manchester United tamamp atipjayasiwayi. Marcus Rashford ukat Alejandro Garnacho jupanakaw golanak uchantawayapxi. Ukat Manchester City tamax 3 gol 1-ruwa Aston Villa tamar atipawayi. Manchester City tamatakix Rodri Hernández, Ilkay Gundogan ukat Riyad Mahrez jupanakaw golanak uchantawayapxi. Aston Villa tamatakix Ollie Watkins jupaw sapa gol uchantawayi. Serie A yant'äwin Juventus tamax 1 gol ch'usaru Fiorentina tamar atipawayi. Adrien Rabiot jupaw sapa gol uchantawayi. Napoli tamax 3 gol ch'usaru Cremonese tamar atipawayi. Khvicha Kvaratskhelia, Victor Osimhen ukat Eljif Elmas jupanakaw golanak uchantawayapxi. Jichhürux Europa tuqin pä suma uñt'atäwinakaw anatapxani. Niyas Premier League yant'äwinx 4 jayp'urux Liverpool tamax Everton tamampiw Anfield anatañ uyun anataskani. Serie A yant'äwin 3 jayp'ut 45 k'atharux Sampdoria tamax Inter de Milán tamampiw Comunale Luigi Ferraris anatañ uyun anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.